Beñ marteze er bed micherel gwir eo e vez vez goulennet alies d'ar merc'hed ha n'eo ket re start aze al labour gant daou pe tri bugel az peus mont a ra penaos ur seurt kaozioù un tamm penaos paternalist zo gant ar baotred alies ha gwir eo morse n'eo bet goulennet diganin ma'z ae mat ganin abalamour 'm boa daou vugel ha ma oan ket re skuizh 'benn ar fin ivez gant ma labour peogwir kaout daou bugel ba n'eo ket netra ivez evit ar baotred kwa. Setu ha gwir eo e vez goulennet se d'ar merc'hed a-benn ar fin e ziskouez dezhe int mammoù a-raok bout micherourien kwa pe labourerien ha gwir eo seurt remerkoù 'vezont ket graet d'ar baotred kwa. Ar re a gemer an dibaboù zo alies paotred neuze sur a-walc'h evit ma'z afe war-raok an ingalded e vefe ret tizhout ur gwir parded e-mesk an dud hag a zibab pe vefe e kement lec'h zo tout bet ar bolitikerezh met bet an embregerezhioù ivez evel-just er familhoù ivez, enfin fin un tamm partout kwa.